Хосхар айында республикадағы музейде Хакасиядағы ӱгренҷілернің «Георгиевтің хығырығлары» тіп наука-практика конференциязы ирткен. Анда позын уғаа турыстығ кӧзіт пирген Ағбандағы 19-ҷы школаның ӱзінҷі класстағы ӱгренҷізі Арслан Топоев. Ол уғаа ӧткін, хыйға оолах, саңай ла пистерге ӱгренче. Ідӧк Кенельнің адынаң пастағы музыка школазынзар чӧрче, хомыста ойнапча. Наука чыылиинда ағазының пабазы Сергей Бабаевтің чаа чолын чоохтап пирген. Цель полған чоохтап пирерге. Конкурс нимес. Піс соревноваться полбаабыс, піс чоохтаабыс. Пістің сӧбіребістеңер, пістің ағабыстаңар. Комиссия, просто мин сағынмаам даа, что комиссия пирер палама лауреат, ол чоохтап пирген, анаң комиссия аны тіпче, грамота пиргеннер, лауреат, чахсы, иди полза. Значит, оларға хайди чӱрекке килістіре полған ол прай чоох ағамнаңар. Сергей Бабаев чирі-суун ачын ыырҷы холынаң поздарға чааның пастағы кӱннеріндӧк парыбысхан. 1943 чылда аар палығлат салып, ибзер саңайға айлан килген. Илбек Ада чаа кинегі чуртас тооза устығ киреенде істенген, аал чӧптерінің кнезі полған. Хада хонғаны Надежда Ильиничнанаң хада чон аразына читі пала, пис оол паза ікі хыс кир салған. Мин читінҷі палазызым, ӱзінҷізі хыс полғам, хыссым, ниме, пабам хазых полған да, андағ кізі полған. Піди кӧңні, я, ниме, оңдай, чаада чааласханда, хатығ, морсымнығ, я, хорыхпас кізі полған. А чуртаста, сӧбіреде уғаа чахсы кізі, амыр кізі полған, чахсы кізі. Сергей Павлович палаларына чаа чолын чоохтирға пірдее хынмаҷаң. Илбек Ада чаа кинегінің тӧлі хазна архивтерінде ам на аннаңар кӧп чапсых танығлар тапча. Ол Москваны арачылирында араласхан. Махачызы ӱчӱн Илбек Ада чааның пастағы степеньніг паза Хызыл Чылтыс орденнернең таныхталған. «Кізілер паза сыйыхтар» сайтта аның пір махачы кирееннеңер киречі пічік пар. 35 немецті ӧдір саларға чалғызаан, хайдағ стойкость кирек, ниме, істі хайдағ поларға кирек. Морсынчам минің ағамға матап и алғыстапчам аны. Ол как пример мағаа прай жизненный ситуацияларда хайдағ даа полза, мин андар кӧріп, пілчем хайдағ кореньнер, хайдағ минің ағам, сағынчам, че чахсы нимезін албах алим. Илбек Ада чааның ветераны Ах Чарыхтаң 2000 чылда парыбысхан. Аның сомнары паза чааҷы кип-азаа ла халған, китель киҷее ле кискен осхас кӧрімніг. Аны туған чағына аарлығ нимені чіли хайраллапча. Илбек Ада чаа кинегі Сергей Бабаевтің ады Индіркі Пазадағы хумартхы таста пазылығ. Аны 9 майда туған чағыннары хайди даа пай стол салып сағысха кирчелер. Пӱӱл «Ӧлімі чох полк» чӧрімде аралазарға тимненчелер. Паза чаа чолын анаң андар істезерге пӧгінчелер.